Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Maiko a Malawi ndi Zambia asaina mgwirizano othandiza kukhwimitsa chitetezo m'maikowa. Nthambi yoona zolemba anthu ntchito yati yakonza mavuto onse omwe kaundula wa anthu ogwira ntchito m'boma anakumana nawo pomwe ntchitoyi imayamba. Ndipo mu ripoti lathu lapadera, vuto la kusowa kwa shuga likupitirira kukhudza anthu ambiri m'dziko muno. Takulandirani mu nkhani zathu. Maiko a Malawi ndi Zambia asaina mgwirizano omwe ulimbikitse mtendere komanso kukhwimitsa chitetezo m'maiko awiriwa. Nduna yoona za chitetezo Achimwemwe Chipungu yati cholinga chawo mwa zina nkuthana ndi mchitidwe ozembetsa anthu, katundu komanso kuteteza zachilengedwe. Yamikani Mtowe walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Catherine Banda. Maiko a Malawi ndi Zambia alimbikitsa mgwirizano wawo pa ntchito yokhwimitsa chitetezo m'maiko awo ndi ndondomeko zatsopano zomwe akhala akutsatira polimbana ndi mchitidwe wozembetsa anthu ndi mankhwala ozunguza mutu, umbanda komanso kulowa kapena kutuluka m'maiko opanda chilolezo. Nduna yoona chitetezo m'dziko la Malawi Achimwemwe Chipungu komanso Ambrose Lufuma, nduna ya chitetezo m'dziko la Zambia, asaina mgwirizanowo m'boma la Salima pamapeto a msonkhano wa maiko awiriwa owunika njira zolimbikitsa chitetezo m'maikowa. Achipungu ati maiko awiriwa akukumana ndi zoopsezo zofanana, n'chifukwa chake amakumana kugawana nzeru momwe angathanirane ndi zomwe zimayika pa chiopsezo chitetezo cha anthu m'maikowa. Iwo ati msonkhanowu unapereka danga lokhazikitsa ndondomeko zatsopano zokhwimitsira chitetezo komanso kulimbikitsa maphunziro a ogwira ntchito za chitetezo. Panali nkhani za ma illegal immigrants kapena anthu amene amangolowa mu Zambia kapena ku Malawi kuno opanda chitetezo, komanso nkhani ya anthu amene amagulisana anthu okhaokha, komanso anthu amene amagulisa mankhwala ozunguza ubongo, komanso panali nkhani zimene timakambirana kunena kuti kodi Zambia ndi Malawi ma risk factor kapena chiopsezo imene chingakhalepo ndi chani chomwe ifeyo tingawunikirane kapena kuuzana kunena kuti muchenjere ndi zakuti zomwe zikubwera mu dziko lanu, komanso njira imene tingatetezere kuti zimene zisachitike. Pamene nduna ya zachitetezo ku Zambia Ambrose Lufuma alimbikitsa adindo ndi nthambi zachitetezo m'maikowa kuti zitsatire ndi kukwaniritsa zomwe agwirizana kuti zikhale zatanthauzo. Iwo atsindikanso kufunika kogwiritsa ntchito luso komanso zipangizo zamakono pokhwimitsa chitetezo cha m'malire a maikowa ndi maiko ena ozungulira. Msonkhanowu umachitika chaka ndi chaka ndipo umabweretsa pamodzi atsogoleri komanso ena oona za chitetezo ku nthambi za asilikali, apolisi, nthambi yoona za ndende komanso kulowa ndi kutuluka mdziko. Nduna yoona za chitetezo cha mdziko Peter Mukhito yati unduna wawo uchita chotheka kuti pakhale lamulo latsopano lokhudza anthu omwe amathawa kwawo kamba ka zifukwa za nkhondo ndi zina. Kukhala ndi lamulo latsopano akuti kuthandiza kuti dziko la Malawi ligwirizane ndi ndondomeko zotetezera anthu othawa kwawo pa dziko lonse. Ndunayi yanenezi mu mzinda wa Lilongwe pomwe magulu osiyanasiyana amathirirapo ndemanga pa zomwe zikufunika kukonza mu lamulo lakale. Nayo Austin Fukula ndi nkhani yonse. Mafumu, sukulu za ukachenjede, oweruza milandu, mabungwe, akuluakulu aboma ndi amene atenga nawo mbali kuti avomereze zomwe komishoni yapadera ya bungwe loona za malamulo yapeza mu lamulo lomwe ndi la 1989. Mukhito ati zinthu zasintha kuchokera mmene lamuloli analikonza ndipo lamulo latsopanoli likufunika kuti lidzigwirizana ndi mmene zinthu zilili panopa. Mukhito ati mwachitsanzo a banki ya pa dziko lonse ali ndi thumba loti dziko la Malawi litha kumapindula, koma kamba ka zomwe zili mu lamuloli zina sizikugwirizana ndi mulingo wa maiko a United Nations.
pakali panoti ndi vuto lambiri lalikulu kwambiri ku marifikizi kwathu kumene marifikizi asowe ma services ngati zipatala, school, chifukwa chonena kuti boma la America limene mathandiza mabungwe ambiri nalonso lachita withdraw chithandizo chawo. Komano kuti tipeze thandizo lina anzathu akuti banka anatuza kuti tikhoza kupeza thandizoli limene likomere ife Malawi ngati ma hosting komanso ma refugees pokhapokha titakhala ndi ndondomeko yabwino imene ikuyendetsa malamulo okhuzana ndi ma refugees. So mwambondo ofunikira kwambiri. Justice Professor Edison Kapindu yemwe ndi wapampando wa bungwe lapadera lomwe lakhalanso likuwunikanso lamuloli wati lamulo lakaleli likuperewera mzambiri. Izi ndi monga kuphwanya ufulu wa anthu othawa kwawo kusalongosola bwino amene anthuwo akuyenera kukhalira pamene alowa mdziko muno komanso kuti akuyenera kulandira chithandizo chotani. Lamulo lolandira ndi kusamalira anthu othawa nkhondo, anthu othawa mazunzo chifukwa amene ndi ma refugees limanenaso kuti lizinena kuti kodi anthu amene wawa maufulu awo ndi otani akabwera kuno tikamakhala nawo. Lamulo lomwe tili nalo pano mulibe silinakampeko zina zilizonse za kuti kodi anthu amene wawa ufulu wawo ndi otani. Lamulo lomwe tili nalo pano limangokamba za ndondomeko kuti kodi anthu amene wawa akalowa achite bwanji, akazipereke kuti. Dziko la Malawi likusunga anthu othawa kwawo amaiko osiyanasiyana opitirira 50,000 malingana ndi malipoti a United Nations High Commissioner for Refugees UNHCR. Kuchuluka kwa chiwerengerochi komanso kugwiritsa ntchito lamulo la 1989 akuti kukukulitsa vuto posamalira anthuwa. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Ntchito yomanga chipatala cha Makanjira mboma la Mangochi akuti yafika kumapeto zomwe zikupereka chiyembekezo choti amayi oyembekezera komanso ana adzilandira thandizo la chipatala pa mtunda ochepa poyerekeza ndi kale. Malinga ndi kampani ya Tech Construction yomwe ikugwira ntchitoyi, chilichonse chokhudza ntchito yomanga chipatalachi chafika kumapeto. Owen Mavula ali ndi ripoti. Anthu okhala m'madera ozungulira Makanjira komanso Lulanga mboma la Mangochi ali nacho chiyembekezo kuti mavuto omwe akhala akukumana nawo kwa nthawi yayitali akafuna kulandira thandizo la chipatala akhala mbiri yakale m'miyezi ikudzayi. Izi zikudza potsatira kumaliza kwa ntchito yomanga chipatala cha makono chothandiza amayi oyembekezera komanso ana. Malingana ndi mkulu wa kampani ya Tech Construction yomwe yakhala ikugwira ntchitoyi, Adan Chale, ntchito yomanga chipatalachi yafika kumapeto ndipo chomwe chatsala ndi kuyika zipangizo zogwirira ntchitoyi komanso magetsi kuti anthu ayambe kulandira thandizo. Chinthu chili ndi mafasiti osiyanasiyana, chili ndi laboratory, chili ndi theater, major and minor theater, chili ndi antenatal, postnatal wards, zimene azimayi amene aloyembekezera akhale akuthandizidwa mosavuta. Unlike before, kuti mwina amamwalira njira chifukwa apite kumangochi kuboma ndi kutali. Iwo amalankhula izi pamene nduna ya zamaboma ang'ono pamodzi ndi akuluakulu a nduna za umoyo komanso akuluakulu a boma la Iceland amayendera zina mwa ntchito za chitukuko chomwe boma la Iceland likugwira mboma la Mangochi. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa za umoyo, Dr. Frank Sinyeza, wati unduna wawo ukugwira ntchito mogwirizana ndi nthambi ya boma yoona zolemba ntchito pokonzekera kutumiza ogwira ntchito za umoyo pa chipatalachi. Makanjira yokha ndi 50,000 koma tikaona zoni yonse pafupi 200,000. Ndi anthu akunoka kusokera zambiri zoti mwina zokhuzana ndi umoyo wawo. Chimodzi mwa ichocho ndi ma services amene akhali pamalo pano. Monga mmene maonera ma buildings pakhalanso theater pamenepa ndi azimayi kuti mwina kuyembekezera kufunika operations zipangira konkuno. Zimene zipangisa isifeya ngati Ministry of Health kuti tichepese imfa za amayi amene akumwalira chifukwa cha nthawi yobereka ora kakhala ndi mimba. Ndipo mmawu ake nduna ya zamaboma ang'ono Ben Phiri yati ndiyokhutira ndi ntchito yomwe yagwirika pamalowa ndipo yatsimikizira anthu akumakanjira kuti pofika pa 31 March chaka chamawa chipatalachi chiyamba kugwira ntchito. Tokozenso amene amagwira ntchito pamalo pano chifukwa agwira ntchito yabwino. Chinthu ichi chamangidwa mu ndalama yomweyo imene inayikidwayo. Pamene nthawi zina timachedwetsa project nkumaluza ndalama zambiri.
zogwirira ntchito kuti ndondomeko imene tinayika yokuti chakuti chichitika potere chakuti chichitika potero ili bwinobwino ikuoneka kuti ndithu ikutitengera ku 31 March ndiye ndikukhulupirira kuti ndinachonso kuli chilimbikitso cha mtima wanga kuti pofika pa tsiku limenelo chipatala titsegula. kupatula ntchito ya chipatala cha Makanjira, ndunayi yayenderanso ntchito yomanga ofesi ya makono pa khonsolo ya Mangochi yomwenso yafika kumapeto. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Nthambi yoona zolemba anthu ntchito yati yakonza mavuto onse omwe kaundula wa anthu ogwira ntchito mboma anakumana nawo pomwe amayamba kumayambiriro kwa mwezi uno. Mneneri wa nthambiyi Akeni Ntonga ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pofotokoza momwe ntchitoyi yayambira mbomali. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Pamene MBC inayendera ena mwa malo omwe kaundula yakuchitikira, inapeza ntchitoyi ili mkati, anthu ogwira ntchito bomawa akuyembekezeka kuthandizidwa. Komabe anthuwa anadandaula za nthawi yomwe akumatenga kuti alandire thandizo. Mneneri wa ku nthambi yoona zolemba anthu ntchito Akeni Ntonga avomereza kuti ntchitoyi inakumana ndi mavuto monga intaneti, makina, komanso zina zokhudza magetsi pomwe inayamba. Komabe iwo ati pakadali pano akonza mavutowa ndipo atsimikizira kuti pomwe ntchitoyi ikupitirira sikumananso ndi mavuto ngati amenewa. Madireza amene wawa sisafika nawo kuti akachita affect za pa 6 February monga tsiku losiriza. Chifukwa cho tinayenjezera masiku 5 yaja kuti tingopanga masiku onse asalawo mmene titsekere maofisi aboma pa Friday. Tikhale kuti ntchito yake imene tikugwira kwambiri ndi imeneyo. So icho chikutipasa chisimikizo chonena kuti tikangobwera January ma 5-6 ndiye kuti tikatuluka kupita ukoko sizipangisanso affect china chilichonse. Zimene tapeza apa timalizisezi ndiye kuti zita evaluate zalowa mu system tathana nazo, analysis yonse tathana nayo, ndiye kuti come January tikayamba 1 palibenso kuti zikachita affect pena paliponse because siku lochita roll out lakhazikitsidwa kale ndi cha pa 6 or pa 5 January. Antonga ati pakadali pano akukumana ndi mavuto okhudza zikalata zomwe anthuwa akuyenera kupititsa, ndipo apempha onse ogwira ntchito mboma kuti aonetsetse kuti atsata ndondomeko zonse ndi kupititsa zikalata zonse zofunikira kuti akalandire thandizo moyenera. Tingowalimbikitsa kuti tinalemba list ya zinthu zoyenera kuti akhale nazo mapepala awo a ntchito. Tinalemba zinthu about 9 or 10 zonena kuti aliyense employee aliyense azitibweresera zimene zija, ndipo peza kuti ena sanabwerese, ena mabweza kuti ayi singakupangeni chipilo mulibe, ndaiwala simngangotere ayi pitani. Ena akutionesa mafoni, ndinayo certificate ndi yang'anani mfoni kuti ayi tife tikufuna tione certificate physically bwinobwino. Boma lati linayamba kaundula wawo ogwira ntchito mbomayu pofuna kulondoloza ndi kuonetsetsa kuti anthu omwe akugwira ntchito mboma ndipo akulandira ndalama ndi enieni. Izi zikutsatira malipoti oti ndalama zomwe boma limalipira anthu zachuluka kuchoka pa 479 billion kwacha kufika pa 1.6 trillion kwacha mu zaka zinayi. Gawo loyamba la kaundulayu linayamba pa 9 December ndipo lidzatha pa 16 February chaka chamawa. Ntchito iyi yayamba ndi maunduna za maphunziro, za umoyo, za ulimi, za maboma ang'ono komanso nthambi zachitetezo. Kaundulayu akhudza anthu oposa 200,000 omwe amagwira ntchito mboma. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Maiko a Malawi ndi Zambia asaina mgwirizano othandiza kukhwimitsa chitetezo m'maikowa. Nthambi yoona zolemba anthu ntchito yati yakonza mavuto onse omwe kaundula wa anthu ogwira ntchito mboma anakumana nawo pomwe ntchitoyi imayamba. Ndipo mu ripoti lathu lapadera, vuto lakusowa kwa shuga likupitirira kukhudza anthu ambiri m'dziko muno. Takulandiraninso mu nkhani zathu.
Apolisi achenjeza onse ochita malonda achimanga kuti athana ndi omwe akuzembetsa chimanga kukagulitsa ku maiko ena. Mneneri wa polisi mdziko muno Alaelo Chintembo wati lamulo likadalipo loletsa kugulitsa mbewu kuphatikizapo chimanga ku maiko ena. Iwo anena izi pomwe apolisi agwira galimoto yomwe imazembetsa matumba 400 achimanga kupita nawo ku Zambia. James Kachepa ali ndi nkhani yonse. Pali malipoti oti ena mwa anthu ochita malonda achimanga alowa mu mchitidwe ozembetsa ndi kugulitsa chimanga ku maiko omwe azungulira dziko lino. Malingana ndi ripoti la bungwe la International Food Policy Research Institute la mwezi wa Novemba chakachi, amalonda awa akumagwiritsa ntchito njira zosadziwika bwino ku boma la Mchinji potulutsa chimanga. Mawu awo pa izi, apolisi akuchenjeza onse ochita malonda achimanga kuti athana ndi aliyense yemwe akukhuzidwa mu mchitidwewu. Ofalitsa nkhani za apolisi mdziko muno Alaelo Chintembo wati lamulo loletsa kutulutsa mbewu zakumunda kupita ku maiko ena lidakagwirabe ntchito. Iye wati pano apolisi ali tcheru kufuna kuthana ndi mchitidwewu. Ifetu apolisi tachilimika kwambiri poonetsetsa kuti palibe amene akugulitsa chimanga ku maiko amene tayandikana nawo. Njira zonse zodziwika zimene anthu amadutsikira katundu tazitseka. Moti pa 17 December 2025 tidamanga Wilson Kaunda azaka 44 chifukwa choti amafuna kutulutsa chimanga kupita ku Zambia. Ndipo iwowa tidagwira ku Mchinji pamene amafuna kutulutsa matumba okwana 400 achimanga kumapita ku Zambia. Ifeyo apolisi tikufuna tidziwitsa aliyense kuti lamulo loletsa kutulutsa chimanga lilipo, ndipo ife tikugwira ntchito yoti aliyense amene angati atulutse chimanga timugwira. Ena omwe akupereka maganizo awo ndi Abegason Maenje omwe amayankhula pa nkhani zosiyanasiyana ndipo akulimbikitsa aliyense kutenga mbali pothandiza apolisi kuthana ndi mchitidwewu. Profesa Peter Mutharika ndi boma la DPP lakangalika kuti chimanga chisatuluke, ndipo chimanga chimene chili mdziko muno anthu ambirimbiri 4 miliyoni alibe chakudya. Chakudya chimene chikhale mdziko lino, anthu ena ake osafune zabwino miyoyo ya Malawi anzawo akumatenga chimangacho kumagulitsa maiko akunja. Ndeno zimenezo ndizakuti ndizodandaulitsa mujene mu maboda onse yolowa ndi kutulutsira katundu kaya ku Zambia, kaya ku Tanzania, kaya ku Mozambiki, kaya kumwaza uko, kuti mchitidwe umene uwo ukhalewa kuti usachitike. Malingana ndi ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee, Amalawi oposa 4 million akufunikira thandizo la chakudya pa nthawi ino mpaka kumayambiriro a chaka chamawa. Pano boma lili pakalikiliki kusaka thandizo la chakudya pofuna kufikira mawanjawa. James Kachepa, MBC, Blantyre. Munkhani za malonda. Vuto la kusowa kwa shuga likupitirira kukhudza anthu ambiri mdziko muno. Mtolankhani wathu Elini Chimoyo akuunika momwe mavenda ndi akambelembere ena akusokonezera malonda a shuga. Kwa zaka ziwiri tsopano Amalawi akhala akukumana ndi vuto la kusowa kwa shuga msitolo zikuluzikulu. Izi zadzetsa mpungwepungwe ndi kulozana zala pakati pa adindo osiyanasiyana. Koma nkhani yayikulu ndiyoti chomwe chikuchititsa izi nchiyani. Kafukufuku wa MBC watitengera kunsika komanso malo ogulitsira katunduyu. Aka ndi koyamba kuti shuga azipezeka akugulitsidwa m'misewu kapena kuyalidwa m'malo osavomerezeka ndi mavenda mu zaka zambiri. Kupatula izi, palinso ena ochita malonda makamaka ogulitsa shuga pa oda omwe akuchita mchitidwe wachinyengo obisa shuga kudikira akwere mtengo kapenanso kuzembetsa kumene maiko ena. Posachedwa apa, kampani ina inapezeka ndi mabelo a shuga okwana 3000. Nthambi ya boma ya Competition and Fair Trading Commission CFTC yakhala ikupereka zilango kwa kampani zoterezi. Koma nanga ndi chifukwa chiyani mavenda akuwalikirira? Mneneri wa CFTC Innocent Herema akulongosola. Ndizovuta kwa ifeyo, it's a challenge kwa ifeyo chifukwa ndondomeko zimene timatsata pogamula kapena kuyendesa milandu yokhuza anthu ogula consumer protection and fair trading practices. Ndondomeko ina kuti mwina mavenda awazingakhale zotivutirapo kuti tithane nawo chifukwa kumakhala kulemba makalata ndi zina zoterozo due processes kuti amafuna zimenezo. Ndizovuta ndithu kuti
mavenda amenewa kapena vuto limeneli tithane nalo. Akuti ati iyi ndi mbali ya makonsolo tinafikira mfumu ya mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman ndipo tinalankhula nawo motere. Panopo inalisa mangotamanga pomaona shuga ukazipigula ukasiya pansi kuti azigulisa. So tikabwera nkhani ya business mtawuni wanthu nena makasika amathamandira hoti business kuti patawuni ndikuti kuenda kwambiri ndichani kuti ife tinene kuti aitapanga chani aipembe ingondo ndibodza koma mazenda machipinda ndithu so tibalunda anje kumusemi kwawo so ife ngati tate wa mzinda wa Blantyre ndipo kubuza kuti anthu amene waningawo zotilekani lero kapena tena apolisi zilizagwira iya. Pakadali pano kampani yopanga shuga ya Irovo Sugar Malawi yati ili ndi shuga okwana matani 70,000 yomwe ikupyola 60,000 yomwe dziko lino lingagwiritse ntchito mu nyengo yopuma kugaya shuga. Ndipo nduna yoona zamalonda a George Patrick anakumana ndi akuluakulu a Irovo komwe malinga ndi mneneri wa undunawo Patrick Botha anatsindika kufunika kwa mgwirizano kuti vuto lilithe. Mavenda ndende pamene tikunena kuti tigwira ntchito ndithu moyenera kukhala pamodzi kuombesana mitu pamene popo kuti tingathane nayo bwanji nkhani kuti tisamazakhaleso tikukamba nkhani yokuti mavenda akupanga izi kapena Malawi akuvutika chifukwa mavenda akupanga izi nkhani yokhudzana ndi shuga. Popitirira ndi kafukufuku wathu tinakwanitsa kutsata mmodzi mwa ochita malonda omwe akhala akugula shuga mosatsata ndondomeko ndipo anati amachita izi kamba ka zachinyengo zomwe zikuchitika nsitolo zikuluzikulu komwe amaoda shugayu. Iwo ati anthu ena akumagula shuga mwachinyengo zomwe zikuchititsa kuti iwo asampeze kapena azigula mokwera kwambiri mtengo akafuna kuoda. Apa Patrick ati unduna wawo sulekerera izi ndipo ulanda ziphaso za onse ochita zachinyengo. Apotha kufotokozanso. Kapanga kusatira zimenezo akaphwanya zimenezozo ndiye kuti license yawo izalandidwa. Ndi pankhani imene anduna ndithu asimikiza kunena kuti iwo sazazengeretsa iyayi kulanda license ya wina aliyense amene azapezeke kuti akufunabe kuti zinthu zimenezi zipitirire kupweteka Malawi. Pakadali pano Amalawi maso awo ali pa adindo oona zamalonda komanso kampani yopanga shuga kuti achotse zotsamwitsa zonsezi kuti shuga azipezeka mosavuta. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero. Katswiri wa ligi ya mpira wa miyendo ya TNM atha kudziwika mawa lino pamene matimu onse omwe akupikisana a Mighty Wanderers, FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers alowe m'bwalo. Mtolankhani wathu Nobert Jameson tili naye muno kuti atambasule nkhani yonse. Nobert, ndakulandira. Tatiuze kuti zitengera chani kuti katswiri wa ligi adziwike mawali. Kuti tindziwe katswiri mawa ndi kuti njira yake ndi imodzi yokha. Timu ya Mighty Wanderers ipambane masewero ake ndi Moyale Barracks. Matimu a Bullets ndi Silver Strikers asapambane masewero awo ndi amene akusewera mawa so ndi Mighty Tigers komanso Mafco. Akha kuti afananitsa mphamvu Bullets ndi Silver, Wanderers nkupambana. Ndikuti pamene popo tikhoza kutsimikiza kuti Wanderers yatenga ukatswiri mmene ngati zitakhala kuti zaenda moteromo. Koma atakhala kuti Wanderers sinachite bwino yagonja kapena kufananitsa mphamvu ndikuti tidikiranso kudzafika mpaka na tsiku lomaliza lomwe ndi sabata ya mawa tizadziwe kuti kodi katswiri wa ligi akhale ndani. Onse akapambana ndikuti ziyenderanso momwemo tipitirira mpaka na kufika sabata ya mawa kuti tizadziwe kuti katswiri ndani. Koma munjira imene ingapangitse kuti katswiri adziwike mawa ndiyo khayo basi yonena kuti Bullets ndi Silver asapambane, Wanderers ichite bwino. Chabwino. Matimu atatu amwayi wawo opambana mawa ndotani. Tikayang'ana timu ya Wanderers ikusewera ndi Moyale Barracks pakhomo. Moyale kuchoka kugonjetsa Bullets komanso inagonjetsa Ikaya ikuoneka kuti ili bwino ndithu mmene kubwera masewero amenewa. Komanso chaka chatha Moyale yomweyo inagonjetsa Wanderers Pakamozo Stadium. Koma masewero amawa akhoza osiyana anapo. Wanderers ndimene ikuoneka kuti ili ndi mwayibe wakulu kusonyeza chifukwa choti sinagonje pakhomo chiyambireni komanso chiyambireni Super League chaka chino yagonja masewero amodzi okha. Ndi Wanderers ili ni mwayi wakulu masewero amenewa. Nayonso Bullets ikuoneka kuti ili mwayi wakulu kuti kozo kugonjetsa Tigers yomwe ili kumusi kweni nayonso zake chaka chino sizikuyenda bwino. Ukayang'ananso Silver ndi Mafco mwayi wakulu uli kumbali ya Silver. Nde mawa lino
mina matimu onse akhoza kuchita bwino kapena kugonja kapena ena kufananitsa mphamvu chifukwa mpira silinganenerero. Chabwino Nobed, mpikisano wa AFCON ukuyamba la mulungu lino tiyembekezere zotani? Tiyembekezere mpikisano wabwino kwambiri, angakhale timu ya Malawi kulibe koma anthu ambiri amene amatsata masewero a mpira amiyendo kuno amatsatiranso matimu ena ndi ena amene akutenga nawo mbali ku mpikisano umenewo. Tikayang'ana kuti osewera akatswiri amene timadziwa bwino amene amasewera mayiko akunja, matimu odziwika bwino ndiye onse aja achokachoka matimu aja apita ku mayiko awo tsopano kuti akatengetsane. Ndiye kuti mayiko ngati timu ya Morocco imene ikuchititsa mpikisano umenewo ndi akatswiri ngati china Ashraf Hakimi, kula china Yusuf Onesiri, kula china Brahim Diaz, ndi timu imene ikuonekanso kuti ili ndi mwayi waukulu kuti mwene kuzotenga chinthuchi chifukwa chotinso iku mpikisano kuchitikira pakhomo. Kuli matimu ngati Egypt kumene kwa china Mo Salah, china Omar Mushi, ukayang'ana Nigeria ibwera ndi akatswiri ngati china Victor Osimhen, Ademola Lookman, kulinso matimu ngati china Ivory Coast yomwe kusunga chinthuchi pakadali pano, kuli Algeria kumene kwa china Riyad Mahrez. Ndiye kula akatswiri ndithu akatundu amene ali ku mpikisano umenewo. Kusonyeza kuti la mulungu lino zikayambika ndithu tiyembekezere mpikisano wapamwamba. Kuli moto. Nkoke. Nobet, ndakuthokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Zomwe kwambiri aina. Mtolankhani wathu wa zamasewero Nobet Jameson. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Maiko a Malawi ndi Zambia asaina mgwirizano othandiza kukhwimitsa chitetezo m'maikowa. Nthambi yoona zolemba anthu ntchito yati yakonza mavuto onse omwe kaundula wa anthu ogwira ntchito m'boma anakumana nawo pomwe ntchitoyi imayamba. Ndipo mu ripoti lathu lapadera, vuto lakusowa kwa shuga likupitirira kukhudza anthu ambiri m'dziko muno. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino. This festive season, Malawi comes alive with joy and celebration.